Indlu yoBukumkani bamaMpondo iqinisekise elijelo ukuba akukho bango ngomakangene ezihlangwini zeKumkani ekhothame kunyaka ophelileyo uKumkani uZanozuko Sigcau. Indlu yoBukumkani bamaMpondo ibibambe imbizo kutshanje nalapho ibinika isizwe samaMpomdo umqela osele uhanjiwe ukutyumba uKumkani omtsha batsho betyhola urhulumente ngokungabaniki ingqwalasela efanayo nezinye iKumkani kweli. Nangona ingekabi naKumkani esisigxina amaMpondo kodwa ngomlomo wenkosana uMbasa Sigcau, indlu yamafaku ibumbene yaye isemendweni okutyumba lo uza kungena ezihlangwini zikaKumkani uZanozuko Sigcau okhothame nyakenye. iKumkani yamaMpondo izawuchongwa amafaku xa sele ewulungisile umcimbi wayo I-understand uba sifuna ubani ngolhlobo ngokusesikweni lamaMpondo. Abantwana bomgquba bamaMpondo ke bakhwinela ukunganikwa wonga nengqwalasela efanayo naleyo inikwa abanye oKumkani. Ngexesha kubhubha uKumkani wasemaXhoseni, uKumkani uZwelonke, akubanga kudala amaXhosa ahlala ikomkhulu labo labanika igama latata uMaphasa. Iye ya-actionwa loo nto with immediate effect. NakwaZulu kubhubhe uKumkani uZwelithini, akwabi kudala babanika igama likamama uNdlunkulu wakhona, wabhubha nabo wakhutshwa igama laKumkani uMisuzulu. Akubanga kudala. Why thina singamaMpondo xa sisithi nankumntu okanye amafaku esithi nankumntu fanele kuqale kube yi-lengthy process before urhulumente enze? UBukumkani bamaMpondo ngokutsho kukankosana uMbasa Sigcau buhamba ngokwengxelo yabo abayinika ikomishoni kantlapho neyavumelana ngamxhelo mnye ngomnombo woBukumkani bamaMpondo hayi obukoloniyali. Sisizwe sikafaku sonke sisineKumkani enye enomnombo odabuka kuKumkani umqela. Lisiko ke lamaMpondo elithi emva kwaKumkani umqela yanguKumkani uSigcau echongwa yiRoyal Family. Emva kwaKumkani uSigcau yanguKumkani uMakgelane echongiwe naye. Ukusuka uKumkani uMakgelane zonke iziKumkani bezilapha kulomhlaba sihle sime phezu kwawo umzindlovu. Sithetha nje abantwana begazi kuBukumkani bamaMpondo bamalukungqubanisa intloko emaxhantini asemzindlovu apho likhoyo ikomkhulu leeKumkani zangaphambili phaya ukuphicotha umba womntu oza kuba nguKumkani okwangoku ibambela Kumkani nguDaliqolo Sigcau. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya emzindlovu emaMpondweni elusikisiki.